الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وصل على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن حقوق كائنة في الأوقات أي الأزمنة. Kewajiban-kewajiban yang ada di dalam waktu. Wa tilkal huququ hiya wadhaiful ibadatadh dhahirah. Bermula kewajiban-kewajiban itu yaitu gawian-gawian ibadat yang dilakukan oleh anggota zahir. Min salatin wa siyamin wa ghairihima. Misalnya sembahyang, misalnya puasa, misalnya lagi yang lain daripada keduanya, berzikir, baca salawat, atau lain-lainnya. Itu kalau tertinggal yumkinu qada'uha, masih kawat diulang, diqada' ngarannya. Ai inna man fatahu syai'un min dalika fi waqtihil muayyan lahu. Jika seseorang ketinggalan akan seseorang tadi sesuatu dari yang demikian itu nang sembahyang misalnya, puasa, fi waqtihil muayyan lahu, pada waktu yang ditentukan bagi itu sesuatu tadi, misalnya zuhur, anggap jam 1 sampai jam 3, lalu jam 4 sudah balong lagi tegawi zuhur, itu amkanahu qada'uhu fi waqtin akhara, masih bisa diqada' sembahyang itu tadi pada waktu yang lain. Rasulullah sidin teguring lalu kada sembahyang subuh, sidin mangqadha sembahyang subuh. Artinya teguring, apalagi beristilah kada sembahyang, ya kan? Jadi bagus gawian yang johir nang digawi mangqadha, dan harus bujur-bujur dulu mengaji rukun sembahyangnya, syarat sembahyangnya, nyar mangqadha. Imbah jam 7 misalnya kodok jasika napakah nak sembahyang subuh kah dikodok, nak sembahyang zuhur kah, nak sembahyang asar kah, nak sembahyang maghrib kah, nak sembahyang isya kah, pokoknya apa nang hendak dikodok. Kada harus subuh juga kada, zuhur juga kada, terserah aja. Jakanya sehari itu subuh 5 kali misalnya dikodok, selain dari nang wajib tadi. Kena pulang zuhur 5 kali pulang dikodok, asar mintu jua, maghrib mintu jua, isya mintu jua, sawat setahun, nah 5 tahun jadinya mintu. Bahasanya tak ya lah mangkodok sembahyang nang lagi anom camuh, enang waya-waya sembahyang waya-waya kada, maka banyak kada pada sembahyangnya, ya lah. Berharap mati kena kadusa masuk surga, asal jangan masuk neraka aja tah.
kadusa nang masuk surga. Jadi hutang lunas ya Allah, qadaan tabayari, kaitu jua puasa nang bahari-bahari be istilah pecah apa di kodo puasanya. Nah, itu kesempatan kita ada selama masih hidup ya. Imbas sembahyang subuh boleh aja langsung mengkodok, nang kada boleh itu sembahyang sunat. Imbas sembahyang subuh itu sampai waktu habis subuh hanyar boleh sembahyang sunat. Amun kodokan boleh kecuali di Mekah. Nah itu kadada larangan imbas sembahyang subuh tuh sembahyang sunat kah. Misalnya nang ubuhan ikam datang besongsong nih kodoan aja misalnya digawe, jangan tetahu muhamu ikam juga paham aja kawan ya Allah. Gawian mulia aja jaka gawian menyenyalah lah supan guru aja ketahuan banyak kodoan. Dasar banyak kodoan apa tahukah orang kada tahukah tetap supan aturannya tah ya Allah. Duduk santai. Mbak sembahyang fardu asar pang guru boleh lah mengkodok, boleh. Mengkodok juhur guru jam 12 malam. Sunat benyaring nya malam. Nang 2 rakaatnya tuh. Kalau kada benyaring ada apa juga. Mengkodok maghrib siang sunat begama. Jam 7 mengkodok maghrib. Boleh lah, boleh. Tapi begamat kada kaya maghrib bujur tah. Nah jadi kewajiban nang di dalam waktu masih kawa diulangi, dan selama umur masih ada dikodoi. Utang bang, utang untung kada bebunga lah. Ya Allah, sekali sembahyang zuhur nih bayarannya misalnya 10 kali, untung kada. Nanang kada babunga nih kada tabayari. Kenam sudah mati, ya nang lalu minta lawan Tuhan, minta bulikakan. Sagan mengkodo aja ulun berjanji Tuhan bokok ulun berjanji mengkodo aja, kada hendak berjalanan lagi, kada hendak berramian lagi, ulun hendak mengkodo aja. Dah ada ya Tuhan, sudah lawas memberinya kesempatan. Nah tempulu, jadi mun mati mengkodo, sungsung malakal maut mamili, itu salah malakal maut. Tapi seorang mengkodo dulu. Nah, seorang mengkodo dulu, ya kan? Nah. Nang anum-anuman, ya Allah, nang tuha-tuha aneh. Santai aja, nang santai waktu tuh. Belajar dulu rukun merukun. Berkitab biar nang seadanya aja kitabnya. Rukun sembahyang, ya Allah batalkan sembahyang. Dikaji dulu supaya tahu mana batal mana kada. Dikira sako bakantut aja nang batal. Bepender kada batal nih. Hah? Mbah apa sembahyang jamaah imamnya? Lakum dinukum kada tetamu. Wala ana abidu ma'ibadtum wala antum ma'abiduna ma'abud wala ana abidu ma. Jadi jar mam lakum makan mamah. Jadi jenang dihiga kada boleh sembahyang bepender. Nah dikiranya sako bepender kada batal. Dikiranya bila bakantut aja batal. Nah belajar dulu. Mengkodo sembahyang kawa, mengkodo puasa kawa, ya kah? Wajib lagi. Wa huququl awqati, adapun kewajiban waktu, ada di atas tadi kewajiban di dalam waktu. Jadi sembahyang itu kewajiban, andaknya di dalam satu waktu. Nah, lapas dari waktu itu kawa diulang sembahyangnya. Nah, kalau kewajiban waktu kan, jadi 24 jam tuh sembahyang 24 jam tuh punya hak, punya kewajiban.
kita. Hiya ma yaridu 'ala al-'abdi min qibali ar-rabbi min al-ahwali. Wa huququl awqati, adapun kewajiban waktu balir rabbi dari Tuhan, minal ahwal dari macam-macam kejadian. Fa waqtu kulli abdin ma huwa alaihi min tilkal ahwali, maka waktu tiap-tiap orang daripada si hamba ialah apa yang datang atasnya daripada kejadian. Wa awqatuhu, waktu si hamba kita seberataan arba'atun la khamisalaha, yaitu 4, dan inilah kehidupan. Kewajiban dalam kehidupan ya 4 macamnya. La khamisalaha, ada nomor 5. Pertama an-ni'matu. Nah, ada waktu bagi seseorang itu diberi nikmat. Nah, itu inya ampun waktu. Sakampungan diberi Tuhan nikmat, berarti musim nikmat kampung itu. Nomor 2 wal baliyatu, musibah. Sakampungan dapat bala, berarti kampung itu musim bala. Ya kan? Nah. Wal ta'atu, kawa menggawi ta'at. Wal maksiyatu, tegawi dosa. Nah, ini kehidupan. Kadang-kadang di dalam nikmat, kadang-kadang di dalam bala. Kadang-kadang tegawi taat, kadang-kadang tegawi maksiat. Paham nggak? Paham nggak? Ini kejadian. Ini disebut dalam kitab tasawuf waktu. Ada nang di atas tadi sembahyang, zuhur misalnya. Itu kewajiban, tapi diandak di dalam waktu, bukan waktu. Itu apabila kada tegawi, kawa jadi ulang di waktu nang lain. Tapi amun kejadian, amun waktunya itu yang menuntut sesuatu yang harus kita gawe, maka bila sudah berlalu kada kawa lagi diulang-ulang. Contoh, jam 1 dapat nikmat sampai jam 2. Kena jam 2 sampai jam 3 dapat pulang bala. Kada kawa lagi dah maulang nang hilangnya. Kenapa jadi kada kawa? Karena waktu jam 2 sampai jam 3 jam bala pulang. Jadi kada kawa maulang nikmat. Nah, kena jam 3 sampai jam 4 nikmat pulang datang, lalu kada lulus jam bala tadi, kada kau pulang maulang nang bala nang hilang tadi. Kenapa? Datang pulang perintah tentang jam nikmat. Ya kan? Wa summiya ma dzukira waqtan li'annahu yaridu fi waqtin mahsus tasmiyatan lisyai'i bi ismi zamani. Dinamakan 4 kejadian itu waktu namanya. Jadi nikmat itu waktu, bala itu waktu, taat itu waktu, maksiat itu waktu. Jamaknya awqat. Dingarani karena datangnya di waktu yang tertentu, artinya terpisah. Ya Allah. Dinamakan si nikmat itu waktu karena nikmat itu adalah kejadian tentang waktu. Jadi waktu nikmat ya, waktu bala, waktu taat, waktu maksiat. Nah, jadi nih nang kita kaji. Wa huququha alwajibatu 'alaika fiha.
kewajiban yang wajib atas engkau melaksanakannya, hiyal muamalatul batiniyatu, yaitu masalah ibadat yang harus digawi oleh hati, allati taqtadhiha tilkal ahwalu, yang menuntut akan hati tadi oleh kenyataan yang terjadi. Kalau nikmat, apa nang dituntutnya hati? Kalau bala, apa nang dituntutnya hati? Kalau menggawi taat, apa nang dituntutnya? Kalau menggawi maksiat, apa nang dituntutnya? Nah, jadi pahaqquhu alaika fin ni'mati. Kewajiban waktu meminta kepada kita pas datang nikmat. Nah, nikmat datang, apa nang wajib kita gawe? Alhamdulillah. Mengengesahkan kebaikan Allah, memadahkan kebaikan Allah, dan melupakan sama sekali apapun kelebihan diri, apapun kebaikan diri, lupa. Nang dikisahkan, nang dipromosiakan, nang ditampai-tampayakan kebaikannya Allah. Ya kan? Di mana bekesah? Di hati. Hati itu melihat, lawan memandang. Nang dilihat lawan dipandangnya adalah ini anugerah Allah. Minta dulu. Ini nah anugerah Allah. Awal syukur yaitu pandangan, yaitu penglihatan hati. Bahkan hati kawa misalnya merasakan jaka kada Allah kada jadi, jaka kada Allah nih kada jadi. Kawa hati melihat, kawa hati merasakan, ya nang wa ma bikum min ni'matin nang nyata nang kakak itu tuh biasanya contohlah di tengah laut hiu mengulilingi, mau diputarinya hiu, kenapa kah jadi selamat? Nah ajaib juga. Kawa ke pinggir, iya nang bocap tuh ya Allah pian jua nang menolongi. Nyata ada orang lain. Rasa di hati, pandangan di hati, penglihatan di hati bahwa jaka kada Allah nih kadanya selamat, itu nang membuahkan hasil dimuntung lalu berucap puji-pujian, dimuntung lalu berucap sanjungan-sanjungan. Sumbernya dulu hati merasakan, hati melihat, hati memandang jaka kada Tuhan daharapan. Nah, kada kawa bersyukur pintarai. Mun ikam masih menimbulkan diri ikam, mun ikam masih mempromosiakan diri ikam, kada kawa bersyukur, kada kawa. Belas setum nama halang unda selamat saja unda, unda lihai pak, unda lihai pak. Unda mahir, pandangannya bahwa lihai dirinya lah yang menyelamatkan, pandangannya kehebatan dirinya lah yang menyelamatkan. Datang di mana memuji Tuhan? Kada mungkin memuji Tuhan, kada mungkin. Nah jadi pang tasawuf, tauhid, amaliyah kita sebuting dulu, jangan suka menimbulkan kesah diri. Itu aja dulu dikulai, kulai sampai kajong. Nah itu aja dulu.
bahwa seorang nih jangan suka, jangan ketujuh meninimbulakan diri. Arti meninimbulakan diri mengengesahkan kelebihan diri. Itu jakulai dulu, itu jagutak dulu, terutama nang anum-anum nih. Ya kalau santai aja kan, mun muha hirang sudah hai, dasar hirang sudah hai. Kadosa basa sakit hati lalu menukar supaya muha putih, napa-napa kanan ditukar baik cat cam saale lakas putih nyala nyata. Lalu kenapa? Karena hendak menanampayakan. Nah, kesukaan kita itu jangan ada. Bila sembahyang kadusaha orang tahu, kadusaha ditatampayakan. Seorang ini kada sah, justru itu kadusaha jelas nina kisah orang nitunjuk mulai nang nampak nina nang jelas nina kisah orang itu jakulai dulu. Bila Allahu Akbar kurang, Bismillahirrahmanirrahim kurang, munnya orang kadusa nisahakan seorang, munnya orang kadusa menanampayakan seorang. Itu aja kulai aja dulu. Alhamdulillah guru ajar selawas belajar doa hatian pada dengar remaja kitab ulun kada ada lagi merasa bahwa ulun nang beribadat. Kenapa? Karena ulun kada beribadat juga. Nyata dah kada beribadat juga. Alhamdulillah jadi kada berkekesah tentang ibadat. Memang kada beribadat. Ada nih orang rajin beribadat, ada nih rajin baca Quran. Cuma jinya nih kisah orang. Itu aja dulu. Nih kisah orang. Kada ada kisah seorang. Hadza ihsanullah fahuwa Allah muhsin. Sudah. Itu aja. Kalau ini kebaikan Allah, berarti fa'ilnya siapa? Belajar kalau ahsana yuhsinu ihsanan fahuwa muhsin. Itu aja dulu kulai. Nah, kawa insyaallah ma'amalakan syukur, kawa ma'amalakan nikmat. Sudah kita dapat ilmu dari guru-guru kita, nikmat itu dicari lawan diitihi, setia maitihi. Jadi hidup selalu di dalam nikmat. Bisi duit 1000 syukur juga aja kita. Daripada ada sing duitan. Kawa melihat 1000 itu na nikmat. Kawa kikihi 1000 itu nikmat. Nah cuma dahano tadinding. Kenapa jadi tadinding? Karena meitihi nang 20.000. Lalu 1000 tadi kada nikmat. Nah maka bila hati ikam memandang 1000 itu kada nikmat ke ikam, sakit tuh hati ikam. Sakit. Karena ikam diisi pandangan, diisi perasaan. Perasaan ikam itu kada nikmat lalu pusangai. Sedangkan hidup dirasa. Kada di duit, kada dirasa. Nah, bila ikam kawa memandang 1000 itu na nikmat, senang am ikam. Senang, ayo ya. Dagui diranjahnya setombatis, untung sebilahnya selamat. Kawai kan melihat untung tuh nah kada apa-apa hati. Cuma dahano kada sawat dan kada kawa melihat untung. Untung tuh orang nang melihatnya lucu juga. Nang melihat untung tuh orang. Untung juanya wajar sebelah aja batis diranja setom. Jaka keduanya pangjar bungol jar. Han kitanya kada melihat lawan untung, orang nang melihat akan. Ujar buhan kota, untung hidup di desa. Ujar orang desa, untung hidup di kota. Jadi nang melihat untung tuh orang. Padahal
si bubuhan kota melihat orang desa untung, berarti orang desa tuh ada untungnya, cuma ada melihat. Ada orang desa melihat orang kota nang untung, cuma orang kotanya ada melihat. Lalu pusang berdua, buhan kota pusang, buhan desa pusang. Datang di mana bersyukur? Nenek, kalau kawa waktu bagi kita itu selalu nikmat. Kalau kawa caranya di dalam rasa dan di dalam pandangan. Bahkan ketika bala datang beelang, marhaban ahlan wa sahlan, disambut, artinya diterima. Nah, kenapa jadi menyambut lawan menerima? Tentu melihat ini kada bala. Nah, ini kada bala. Melihat inya bahwa ini nikmat, merasa inya bahwa ini nikmat. Setidak-tidaknya caranya pandang nang di bawah kita, itu aja. Kelihatan namanya terbilang ini nikmat. Maka bila sudah melihat ini nikmat, merasa ini nikmat, jujur kita ngomong, untungnya aku tupang. Nah, maka rancak Allah almarhum guru bujak nang garing-garing rancaki ke rumah sakit, bulik tersenyum. Kenapa? Ada lagi nang banget pada seorang untung juga seorang nak mau ucap untungnya unda tupang tuh apa? Tupang, nah tupang banget lagi, batis ke atas, matanya lagi nang kelihatan, perban menyeraput, bakas diguguri pohon nyiur. Ya, ada nang sikung pulang mahadang anu aja lagi layar giun malakotokol sudah. Nah, nang muhang kada bungas-bungas datangi kebun binatang, itihi cengangi kebun binatang tanah, ada warek, ada buaya. Mbah tuh bulik tersenyum lagi. Jauh bunga sikam, jauh sekurus-kurus ikam tanding lawan buaya ngarannya. Jadi syukur jonda jadi manusia tupang warik tuh warik ngarannya warik. Lalu melihat nikmat. Nah, tenggelamkanlah perasaanmu di dalam nikmatnya Allah. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Alam nashrah laka sadrak. Kalau sudah yang kita rasa, yang kita pandang ala Allah, nikmat-nikmat Allah, la'allakum tuflihun, pasti kalian akan terbuka hijab. Di lain ayat, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, alam nashrah laka sadrak. Jangan telelek, jangan kada tatamu nikmat, jangan telelek bala. Itihi, kalau belum jua menemukan nikmat, husnudzon itu jalan pintas, bahwa pasti kita di sini ada hikmatnya, pasti di sini ada kebaikannya. Jadi jeneng kawan apa gerang kebaikannya, kada tahu pang lagi unda, kada merasa pang lagi unda, cuma unda yakin. Nah, husnudzon ini menyampaikan juga kepada yang dimaksud. Seakan-akan husnudzon itu setengah dari kasyaf. Kayak melihat, kayak merasa bahwa ada nikmat, kayak merasa, kayak melihat.
Nah, siapa yang hanya nikmat Allah yang dipendernya, dirasanya, alam nashrah laka sadrak, tabuka dadanya, syarahna laka sadrak. Nah, ini nang anum-anuman lah berdatang situ kemari balum ya diterima, jangan telelek bala. Maka bila ikam telelek bala ikam tapandang ini nah kada diterima ni na bala, kada diterima ni na musibah, muntung ikam meranyau nyata untal pil bala, muntung lalu meranyau aja miskin pang, hirang pang, keturunan orang kada baik pang, jenang kawan udah sebujur meranyau, muntung meranyau. Kada hati panas dingin, hati meriap dingin lalu muntung meranyau. Kada kakaruan pandir, kada logika lagi, pepandir itu kada logika lagi, meranyau. Nah, apabila hendak hidup damai dan bahagia, bujurakan pandangan dan perasaan. Bujurakan, jangan pengkor, jangan lacuk. Mudahan Allah bukakan, mudahan Allah bukakan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, alam nashrah laka sadrak. Jadi insyirahus sadar dengan apa? Lihati dan rasa akan hidup ini di dalam lautan rahmat, hidup ini di dalam lautan nikmat. Bila ikam tokawa sudah melihati ada nikmat, ada rahmat, itulah jawaban masalah yang ikam hadapi. Kadusah lagi curhat lawan tuan guru, kadusah lagi curhat lawan kawan, apalagi lalakian curhat lawan bebinian, karena ujungnya curat-curatan. Selesai dah masalah. Masalah ialah bala. Akan terjawab bila kita sudah menemukan balani nikmat, atau di dalam balani ada nikmat. Selesai. Lalu hati ini hakun menerima. Kenapa jadi masalah itu ada? Kada hakun menerima, itu aja. Kenapa jadi kada hakun menerima? Inya melihat ini bala, jadinya ada hakun. Ya jadi kada hakun tuh inya melihat ini bala, ini musibah. Nah, kalau pandangannya diubahnya, insya Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, alam nashrah laka sadrak. Terbuka dan luas. Nah, jadi bila sudah hati melihat nikmat, nah melihat nikmat, nikmat ini siapa nang memberi? Ya tadi tauhid nang menjawab, jaka kada Tuhan. Lalu utak ini berpikir, hati merasa baikan benar Allah Ta'ala, sayang benar Allah Ta'ala, baikan benar Allah Ta'ala. Itu jangan dikuyanya sampai inya kada lagi mengesahkan dirinya, dan kada ada alasan ujarinya untuk mengesahkan dirinya. Inya hendak mengesahkan Allah nang baikan ini aja dengan ucapan alhamdulillah atau Allahu Akbar. Ayolah bahasa zikir dan bentuknya kayak apapun, atau dengan tafakur aja pun, itu adalah timbul dari rasa dan pandangan tadi. Amun nikada beisi pintarai kayak pika menak bersyukur ya nang pamusangan hidup hakun paayaman kawa disumbali ayamnya mun pamusangan. Nah, pamusangan musangannya nang diingkuti kada kok disusumbali
Payaman ada juga, apalagi paitikan. Kayak nak bersyukur, maka janji Tuhan wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kayak apa hendak bahagia, kayak apa hendak damai, mun hidup kada melihat lawan nikmat, kada merasa lawan nikmat. Ini dulu nang dikaji. Nah, jadi fahaqquhu 'alaika fin ni'mati alhamdu wasyukru, ya kan? Lalu siang malam rajinan memuji Tuhan, maka sembahyang pinaracap ainya memuji sembahyang tuh bismillah alhamdulillah pujian aja, karena mengaji memuji juga, karena rukuk memuji juga, itidal memuji juga. Ya sembahyang tuh mung kada memuji, meminta itu aja, memuji sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, karena ihdinas shiratal mustaqim meminta. Nah, rabbighfirli warhamni meminta. Tuhan malah asik. Kenapa jadi asik kayak ini lawan Tuhan? Karena inya telah jatuh cinta dengan Tuhan. Kenapa jadi jatuh cinta lawan Tuhan? Karena inya merasa disayangi benar oleh Tuhan. Amun orang mitihi bala terus kada mau jatuh cinta, ya kadang-kadang saking inya meranyau garingnya tuh, Tuhan sini pian kita bakal lahir. Hamok pada sudah tuh. Tuhan ditantangnya, mun pian kada beisi tangga kan ulun mulhakan. Ayo ikam, saking meranyaunya muntungnya, saking ini bala yang dipandangnya, musibah yang dipandangnya, inya kada kawa suruh aja beribadat kada mau tenang, inya kada asyik. Suruh aja berzikir kada mau lawas, bemaulid gen suruh aja memasani pulang rombongan maulid 5 menit jalah ya. Enggak, kasihan rombongan maulid, jar maulid cuma 5 menit aja menapuk terbang beneran, betul bulikan nih lagi kami. Nah, kenapa inya kada asyik? Kayak kamu pacaran juga, munikam sudah jatuh cinta lawan bebinian itu mulai isya sampai subuh kamu lawani, tapi munikam muar pak, assalamualaikum nikam, nah bulikam biar bungas semuanya tapi muar, tapi biar kada bungas tapi kamu katuju tuh namola asik, nang jadi katuju tuh, kenapa jadi katuju? Ikam melihat inya ini baikan, penyayangan, pemberian lawan ikam, namin tenggelamkanlah di dalam nikmat, niscaya hidup kita akan selalu memuji dan selalu bersyukur. Nah, lalu ada manusia yang kada kawa jua pang dipaksa, utaknya hatinya kada kawa belum melihat lawan nikmat, belum kawa kesian. Apa hidup ini beruntun, bala musibah, bala datang. Apa amalan? As-sabru, belajar memahami walaupun belum paham. Caranya sabar, husnudzan, itu aja sudah. Kada yakin pang, cuma rarasaan. Nah rasalah, ujar orang nang psikolog, kalau mungkin lah aura positifnya nang harus timbul, jangan aura negatif je. Atau dua, salahkanlah diri sendiri, jangan menyalahkan orang lain. Sandang dasar seorang lah salah. Kadang-kadang kita ini jadi kada sabar tuh lain bata jajak kulit pisang tedangsar bungolnya, jar siapa buang kulit pisang kada belempu. Aturannya juga berpikir bungolnya seorang, kenapa kada beli lihat. Nah, nang dipandang tuh bungolnya orang membuang kulit pisang,
padahal seorang mongol juga ada beli lihat tahu aja kulit pisang jakanya tahu pada kulit pisang oh menikung bongolnya ya kambing dilapas habis mangga unda dihantupnya seorang juga salah jangan dipagari nah lalu sabar akan timbul bila kita menyalahkan diri kita sendiri. Lagi sudah belajar tauhid. Gawian siapa? Gawian Allah. Siapa datangkan bala? Allah. Berarti nang didatangkan bala siapa? Seorang. Maulah menyalahkan Allah, cobaan nikam. Kada ketulahan 50.000 turunan. Mun Tuhan nang disalahkan pasti nang disalahkan diri man lazimal istighfar barang siapa hatinya kawa memandang bulat ini salahnya kada salah orang ini dosanya bukan dosa orang kuat inya ma'amalakan minta ampun tanpa melibatkan siapa-siapa lazima al istighfar ja'alallah kena upahnya mingkul lidit nang pina kada kawa secara logika tuh rumus jalan sempit terbuka rambut kusut terhurai wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib ayah kada kawa sabar amun kada husnuzan kada kawa sabar amun ada melihat kesalahan orang kada biar lihai biar tuan guru alim besar mengaji di aras itu aja sudah tapi ketujuh meitihi salah orang pasti kada kawa sabar bisa pasti kada kawa sabar nang jadi kawa sabar hanya melihati diri seorang nang salah dan kadang menyalahkan orang. Masya Allah. Sabar itu jar bebatas. Kada ada batasnya. Selama husnudzan, selawas itu sabar. Selama masih memandang dirilah yang salah, selama itu sabar. Bukan sabar nang kada bebatas. Ikamnya nang kada husnudzan, lalu pagat sabar. Ikamnya nang memandang salah nang membuang kulit pisang lalu menyangit ya kan ikam memandang ikam nang salah kada boleh lihat masih hai sabar kawai lagi sabar paham jelas kah Masya Allah ini hendak damai kita muha sudah kada bungas hati barang bungas muha sudah kada rata muha kada rata nyurela mun rata tuh gambar nah apalagi ini nang kuliah-kuliahan nang sekolah-sekolahan harus beisi syukur kada kawa lagi melihat nikmat kada kawa tuh Pak apa nyamannya hidup unda kayak ini penuh derita penuh masalah kawa inya menerima paling kada unda jua bang nang salah jadi wajar jadi hukuman Tuhan mengaini lapas daripada sakit parut sakit kepala lapas dari sakit kepala nah disambati orang pulang lapas disambati orang ini pulang cocok aja wajar aja kenapa jua kenapa ya dasar unda nang salah ini gin Tuhan menyangit di sini nah ada apa Tuhan maampuni unda dibandingkan di akhirat jadi nang jadi Tuhan ini bemamai modelnya datangkan bala dan musibah ini hikmatnya supaya di akhirat tidak ada dapat hukuman lagi nah jadi unda jua bang nang salah jadi wajar aja nak kayak ini anak begawi kada sukses menanam modal bangkrut unda jua nang salah lalu kada di utak tuh beban tinggal astagfirullah Tuhan jangan sangiti lagi ulun Tuhan jangan sangiti lagi ulun tuh itu aja amalan lagi kada nang tau abongol tamu kurang ajar bangsa tamu kada bakal panjang desa bepender ke situ pulang bawa mamai bepender ke situ bawa mamai untungnya kada ruginya iya munnya nang tadi tuh lalu astagfirullah maka Nabi berpesan bila ikam sangit arti sangit itu nyalahkan orang Pak
bila ikam tersangit berarti nyalah akan orang kan jadi sangit nih. Ambil banyu wudu, sembahyang 2 rakaat, sembahyang sunat taubat. Artinya mun sembahyang sunat taubat siapa yang disalahkan? Seorang. Lalu ranai nang jadi mahok nih, jadi menyangit bembara nih, kesalahan kurang nih begonol dipandang, tapi mun sudah mencungol kesalahan diri begonol ranai dingin. Allah dan lah untungnya ikam na anuman ini nabi sini kayak ini sudah untung benar. Jadi menghadapi hidup tuh kada takutan lagi. Ujar ikam semenyaan ini nikmat. Kayak apa jar? Semenyaan ini nikmat. Nyawa aja penggaringan, pokoknya ada aja hikmatnya. Ada aja hikmatnya. Seandainya unda nih kada menemukan jua hikmat, kada menemukan jua kebaikan, ini hukuman wajar unda ini dasar nakal. Jadi anda terima raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyin rasul. Menerima itu jawaban masalah. Anda terima kita aja hukum makan Tuhanai, tapi ulun yakin pian mau hukum makan di sini cagar kada dihukum makan lagi di akhirat. Dan nang ini pun nang pian hukum makan lawan ulun ini sedikit, jakanya dia ukur dosa ulun banget pada ini hukumannya. Bah, jaka masuk neraka ikam sesengot jahannya. Ini sesakit-sakit bala ada sesengot hangit. Saruan umpat. Pembanyaknya pulang makan. Nah. Amun di akhirat ikam dihukum makan Tuhan di mana lagi saruan? Hari Ahad saruannya. Di neraka nih begrep. Kada kawa. Paham nggak dulu tak? Hidup ini dua aja, kada nikmat bala. Orang nang kada kawa melihat nikmat, ia berarti di dalam bala. Walaupun hidupnya penuh dengan harta, inya kada menganggap sukses belum hidupnya. Inya belum menganggap lagi berhasil hidupnya, itu pangbalanya. Walaupun miliaran sudah duitnya, walaupun triliunan sudah duitnya, tapi perasanya belum sukses, belum berhasil. Berarti orang ini dapat bala. Menerima kada belum berhasil nih, menerima kada belum sukses nih, wajib menerima, yaitu sabar. Kayak apa cara menerima? Wajar haja anda belum nengkaya orang. Kenapa? Dosa unda menyerap. Paling kada itu menenangkan hati. Lalu amalannya apa? Berunung, salah. Memamai, salah. Istighfar. Datangi Tuhan tengah malam nggak siang ngapa ke Tuhan, jangan sangiti lagi ulun. Rancaki minta ampun, mun Tuhan sudah mengampuni. Guru ya ulun sudah minta ampun 20 tahun, bala bebanget. Bala bebanget. Nya bala tuh bisa aja jadi naik derajat pulang. Kayak orang ujian juga. Nah, yang memang pelajaran paling ngalih itu kan hatan ujian. Jadi waktu belajar biasa tuh nyaman aja dulu, pas ujian tangalih. Jadi ngalih bala tuh jadi babnya ngalih itu aja. Susah, tapi susah bukan karena menghapus dosa, susah ngalihnya karena menaikkan pangkat dan derajat. Mungkin ada diandak di susah, ada tahu di pengalaman. Mungkin ada tahu diandak di ngalih, ada tahu di pengalaman. Sekolah aja, kuliah aja, ujiannya dada, harapan dapat ijazah. Jadi ada bab ngalihnya, ngalihnya ya ujian dada. Untung nih muhabubuhan nikam telah menyehati nangka ini nalah anu berseri-seri, biar hirang bungas kada pangbipai, cuma kada bosan dipandang, itu aja tah. Mun bungas kada pang, cuma kada bosan dipandang. Anu mata ini kada koba pijin, memandang. Kada bungas kada. Wa fi ta'ati syuhudul minnah. Apabila tuntung beribadat, hatan beribadat, handak beribadat, nang dipandang itu ini kebaikan orang, itu aja.
bakal karasan lawan Tuhan. Tuntung sembahyang mau aja Tuhan hebatnya kawa nggawe sembahyang ada Tuhanai lain gawian nulon ini kebaikan kodok ya Tuhan kebaikan nyawa ada ini kebaikan pian ada ya Tuhan itu kebaikan nyawa ada ya kita juga man itu tahu di diri ada minta tak itu kebaikan nyawa ya Tuhan ya kah ya nah ubah itu syuhudul minnah wa fil maksiyati. Nah kalau tegawi dosa apa amalan haknya waktu haknya tah al istighfar wa taubatu langsung menyalahkan diri dan meminta ampun. Berdosa lagi bepender gara-gara sabab ini karena ini nyopang bawain dah ke diskotek habis ndak keculup bungol mana nenek unda nih nggak tahu di bebinian nyawa bawa nyawa pulang membayari gratis ngol bis ndak keculup kenapa keculup 3 malam memalam keculup napa lalu menyalahkan kawan nang membawai tadi lalu maniwas memamai lawan kawan nang membawai padahal seorang juga nang salah karena perlu nyalahkan orang nang salah datang nahap muha nyawa boleh nang bawain dah ini ya habis aja dasar tahu di bubinian habis tahu di bubinian ya nah itu lalu kada mau minta ampun lalu kada istighfar ya joko kembali tadi bala tuh walidzalika yaquluna dari karena itu orang-orang tasawuf ahli sufi orang saleh berkata al faqiru ibnu waqti orang soleh itu orang soleh tah ibnu waqti ay yata'addabu ma'ahu mereka itu memperlihatkan akhlak dan adab apa aja nang datang raditu billahi rabba wa bil islami dina datang nikmat kada mikirakan bala datang bala kada mikirakan nikmat mereka ibnu waqti detik ini apa detik ini apa nah nikmat itu bang deh syukuri detik ini apa nah bala salahkan diri jangan hamok jangan menyangka minta ampun kepada Allah detik ini nah ya kan detik ini jadi mun di dalam nikmat apa di dalam bala apa di dalam taat apa di dalam maksiat apa masing-masing kada sama punya wiritan punya amalan dan kada ada lagi waktu nomor 4 selain daripada itu wa yu'tihi haqqahu inya pun menunaikan akan kewajiban nang dipinta oleh waktu tadi mendatang nikmat apa nang dipintanya yu'tihi ditunaikannya dibarinya dijulungnya ya syukur tadi bila bala sabar bila taat memuji Tuhan bilanya maksiat istighfar alhamdulillah Sabtu tadi terkumpul duit 218 juta 405.500 rupiah. Nah, kemungkinan masih memerlukan karena daging itu 2 ton, hirisnya selawi sekilo, jumlah daging aja dulu tah itu 250 juta duitnya, karena sekilo 100 selawi lawan potong-potongnya. Sekilo iris selawi, jadi harga sekilonya tuh 100 selawi. Bayangkan kan tukang potongnya itu 50.000 iris, wawah bahu. Sian di Jepang, tapi menolongi ya itu. Nah jadi malam ini insyaallah
disambung lagi menyalurkan sumbangan. Dan terakhir, cukup kada cukup, aku niat hanya mengikut sertakan buhan ikam. Kada minta bujur kada. Insyaallah jaka kada bepintaan gen insyaallah cukup. Cuma nih hendak mengikut serta akan. Nang hendak 1.000, nang hendak 2.000, nang hendak 5.000. Jadi 2 kali sedang. Insyaallah. Dan terima kasih kepada nang ada selain Sabtu tuh hari Sabtu, hari Minggu, hari Senin matar duit kesian. Dengan jumlah sesuai kemampuan mereka. Terus ada nang maatar baras, ada nang sepelastek, ada nang sekarung. Terima kasih. Ada juga nang memberi aqua, sudah terima kasih. Insyaallah acara tanggal 13 2 Zulhijjah malam Selasa di Kota Citra pal 17 lewat sedikit. Lewat sedikit aja lewatnya. Ada sampai kapal 18 kada sampai. Gitu. Ada sampai. Kas 17 lewat sedikit. Acara Mbak Isa mengaji, maulid, manakib, syair, qasidah untuk pujian kepada sesama, tahlil, doa, bulikan. Dan nulun kadada undangan khusus. Pokok undangan umum aja. Artinya siapa nak datang. Nah, seandainya kada telayani benar, misalnya nang tuha-tuha habaib ulama minta rela, tapi kami berusaha sedapat mungkin menghormati dan melayani. Artinya kami nang tuha-tuha kami suruh ke muka habaib tuan guru ya sedapatnya, maklum lah mengaran umum itu. Insyaallah punya rencana 50.000 bungkus. Dan kalau lebih pada 50.000, petugasnya belum siap untuk menggawi. Kenapa? 50.000 itu gin abut. Tapi insyaallah kena, doakan aja. Doakan. Aku bercita-cita mudah-mudahan bemasak sekali masak. Jadi misalnya bisi kawah 1.000 kawah, 1.000 seblokan. Aku kumpulkan tukang masak. Ya Allah. 1.000 seblokan itu sekali masak, misalnya sebelek setengah kali 1.000 berapa belek beb? Tapi sekali aja memasaknya. Nah, daging pulang kena kawahnya kumpulkan 1.000 kawah. Isi daging misalnya 2. Napa 1.000 hiris sekawah kali 1.000 berapa tuh? Oh banyakan lah. Banyakan. Tapi sekali gawe. Yalah, jadi kada tapi uyuh banar. Kada tapi anu banar. Tentunya ya tadi pang begamatan niat. Kenapa? Jadi berpikir kayak itu hendak mencoba menuruti peguruan sedikit-sedikit. Karena peguruan itu ketujuh makan ni orang itu aja. Jadi mencoba menuruti sedikit-sedikit gitu. Aku terpikir karena lagi aku malam Sabtu nih, mbah kulhakan nasi nang di 3.000 aku bagi, siapa songsong dapat, nang tadudi kada dapat. Nang malam Sabtu nih, nah ada rezeki misalnya bagi 1.000 ya kalau makanannya. Kada harus nang berataan dapat toh, karena la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Istilahnya tah memakan minyak iwaknya biar nang anu aja itik seikungan lah. Intalu itik. Nah, biar aja kada apa juga. Hendak memberi duit lah tiap makan malih pulangnya kada ada orang makan duit. Ya Allah, nah. Tapi lah alhamdulillah aku bahantang minum aja buah nikam dah ada nang membagi roti hantup aja. Masing-masing tuh. Ada nama haul kuitan, kada kawa mau undang orang banyak, badi masyarakatnya nasi atau tukarakannya wade baginya di sini. Nah, panai, ginya pahalanya segan arwah abah, pahalanya segan arwah mama, selesai.
Betahlil kajinya guru kada karena penting udah memakani orang menuntut ilmu. Seteguk aja air diminum makan ke penuntut ilmu sama membangun Ka'bah 70 kali, apalagi sawat sederum. Ya Allah, memakani pulang roti nah pahalanya sampai kenang mati. Ya Allah. Nah, pahala kita gawe ini nah sampai ke mati, sampai ke orang mati tah. Dapat orang mati berkahnya nih tah. Mbak Kaya Ikam ini menuntut lewat di kuburan dapat berkat kurang kuburan 40 hari jar kada ditakuni oleh mungkar nakir kada diajabnya mungkar nakir jadi bubuhan Ikam nang menuntut nih meringankan gawian mungkar nakir jadi kan sayang berarti lawan mungkar nakir siannya mungkar nakir orbo pukulan aja Ikam lewat nah kawajuannya berokok-rokok kah andi apa lagi aku nih nah 40 hari mun tiap minggu kesini terlewati kuburan jadi jam mungkar nakir kejadian sudah kita ini cari nah hanyar aja pulang kita pukuli nah ya harapnya orang menuntut ilmu nih ya Allah sampai ke kubur pahalanya lewat aja ada nang nawa itu atau ahda itu kada dak ku hadiahkan pahala berjalan sagenang mati kada berucap mahadiahkan liwat sampai liwat jadi muka kuburan sampai pahalanya kena mati ayo saking dah jangankan ka mati iwak aja dapat syafaat barakat orang menuntut ilmu iwak memintakan ampun bertahan lawan penuntut ilmu kenapa jadinya memintakan ampun kesian balapah-lapah asik kena guring terjadi jadi jiwak kita mintakan ampun lu bertahan pangantok nah jangan kawan tatap tampon dulu sagan siapa sagan penuntut ilmu kenapa berkat penuntut ilmu umma lawan anak kada terpisah tahu dihukum orang kada boleh mengambil mamanya abahnya mun anaknya masih halus jaka haruan jakanya papuyo nah jadi jiwak barakat orang menuntut kita damai dan tenang kawa sampai tuha hidup berumah tangga abah mama anak tak kumpul ini kada abah hilang mama hilang kemana larinya kerinding kesian nah nang anak nah ayo kemana lagi mencari kehidupan sekolah aja belum kesian apalagi bagawi dia nang cari kehidupan datang sapat hantupnya ya lah anak karuan dah datang pulang nang iwak gonol hantupnya ya nang nasib dirinya kesian kada kekaruan tapi mun ada abah mamanya mau dijaganya benar oleh abah mamanya oh iya ada begadoh abah mamanya mangkop apalagi toman kada awam muninya sudah baranakan nang itu ikam behera jadi hangkupnya kada usah nang mengganggu inya ikam tuh behera kada tahu kisah lituk lontahi padahalnya ada gangguan sepeleteran alam semesta nih langsung didatanginya dagop hangkupnya burit wah mbah tomannya kayak guguling ya pak di apa ada gampangan apa jamun diganggu mun ada nah itu barakat bubuhan nuntut tapi jadi selamat iwak umanya anaknya cucunya buyutnya jadi bagus saya iwak nang halus tulah ditanggukin kada melawan pintarai ya lah ni disetru nang kucilak jadi ger nang bubuhan nang halus nih adakah senjata harap pada ini lagi sian hanyar hidup langsung karena satrum ya Rasulullah nah ya udah nelah ada tuh niatan ngakena tahu pang roti ka wadai ka kopi ka kulahakan tapi pina nyaman aja pang bubuhan ikam nih pinanya sedapatnya aku melayani tapi layanan seitu pang sudah aku yakin pasti ada kekurangan pasti ada tapi aku minta rela itu aja jaka kawa tuh layanan tuh kayak di surga punya kawa bang
Kama yata'addabul walad ma'a abih. Nah, sebagaimana ba'ahlak seorang anak lawan kuitannya. Jadi lalu dianggap bahwa orang saleh itu, wali itu ibnu waqti. Jadi ketika nikmat dia memandang mun'im. Ketika bala dia memandang mubli. Ketika taat dia memandang muhsin. Ketika maksiat dia memandang tawwab. Al-wali ibnu waqti ay ma'allah da'iman. Ay ma'allahi da'iman. Ketika nikmat yang dipandangnya Allah nang memberi nikmat. Ketika bala nang dipandangnya Allah nang menurunkan bala. Ketika taat nang dipandangnya Allah yang berbuat kebaikan. Ketika berbuat dosa Allah nang maampuni. Kulluh semenyaan 4 waktu tadi inya bersama Allah. Inilah Al-Quran bilang wa huwa ma'akum ainama kuntum. Al-wali ibnu waqti ay ma'allahi da'iman abada. Nah, setidak-tidaknya kita orang awam hatan melihat nikmat tujana jangan bahwa lawan Tuhan. Ini nikmat sudah diberi ya bahwa lawan Tuhan. Tuhan kurang. Maka bunyi sugih situ. Nah, pemberi nikmat mololo malang-alang. Banang bubuhan merasa kurang Tuhan sama mahwal Tuhan. Apalagi diberi bala orang ini makinnya hamok. Nah, maka apabila nikmat datang isi dengan syukur, bila bala datang isi lawan sobar, bila menggawi taat isi lawan memandang kebaikan Allah, bila tegawi dosa langsung beristighfar. Nah, itu watilkal huquq la yumkinu qada'uha idza fatat. Kada kawa lagi diulang-ulang bila sudah waktu itu berlalu. Maka dari karena itu waktu bagaikan pedang. Bila kada bisa memainkan senjata makan tuan. Amun sembahyang tadi juhur sampai asar terlewat kawa jadi kodok di waktu asar. Amun waktu nikmat hilang kada kawa lagi di kodok karena ada serangan berikutnya pulang yaitu bala. Nah bala pulang dan diurus misalnya toh. Atau nikmat terus, nikmat jam 1, jam 2, jam 3 nikmat, jam 3, jam 4 nikmat. Nah jadi waktu jam 1, jam 2 tuntungan syukur. Karena jam 2, jam 3 syukur pulang. Amunnya syukur nang jam 1, jam 2 digawi di jam 2, jam 3. Nang jam 2, jam 3 nih kapan bersyukurnya? Nah kada kawa bersyukur. Idma min waqtin ay halin yaridu illa walillahi alaika fi haqqun jadid wa amrun nakid. Karena di setiap waktu, maksudnya di setiap kejadian, Allah itu yang mendatangkan. Allah meminta kepadamu perintah di setiap waktu. Bila nikmat ada perintahnya, bila bala ada perintahnya, kada kawa ditunda-tunda. Amun sembahyang kawa jadi tunda-tunda, misalnya kayak juhur masih jarak banyak waktunya jam 1 sampai jam 3. Amun nikmat bilanya hilang, detik ini hilang jadi sudah isiilah dengan syukur dan selalu memandang rahmatnya Allah. Huwa bimakna ma qabla ay fala yas'uka illa an tuwaffiya haqqahu fayamna'uka istighaluka bihaqqi an istighalika bihaqqi ma fataka. Nah, jadi kadada lagi waktu dan kesempatan selain an tuwaffiya haqqah. Ikam harus sempurnakan tuntutan dan perintahnya. Bayamna'uka istighaluka bihaqqihi an istighalika bihaqqi ma fataka. Kada kawa lagi tetangat bagi engkau, terhalang bagi engkau kalau engkau sibuk dengan kewajiban tadi untuk mengkodok, menggawi bihaqqi ma fataka, menggawi nang sudah hilang. Kada kawa nang ada nih cagar ada gawian menang sudah hilang tuh hana dikodok kada kawa lagi karena nang dudi nih minta pulang kewajiban. Nah jadi hasilnya mintu aja mudah-mudahan kita sabarataan tetap lawan Allah. Tetap lawan Allah. Supaya tetap lawan Allah, rasakanlah dan pandanglah nikmat-nikmat Allah.
Pun seandainya belum melihat nikmat-nikmat Allah, datang ini musibah, bala dan macam-macam masalah, sadar dan yakinilah bahwa itu memang salah kita, wajar Tuhan menghukum akan kita. Istighfar adalah penggandeng sobar. Sobar gendeng lawan istighfar. Mudah-mudahan akan terbuka jalan keluar. Nah, ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.